Kātahi anō a Carol Hirschfeld ka heke i tōna tūranga kaiwhakahaere matua i Whakaata Māori. He karere kua puta whai muri i nā tono kia whakahekea tōna mana tūranga mahi hei upoko mō nā whakaaturanga o Whakaata Māori. Nā whai anō ka whai kē i a Hirschfeld i tōna tūranga mahi hou ki te reo irirangi o te motu. Kei a Peata Melbourne nā kōrero te wā, nō reira kia tahuri atu tātou ki a ia. Peata, hea te whakatau? O te āhua nei, kua kapo ake a Hirschfeld e te reo irirangi o te motu i roto i te wā o Hūkiri me Whakaata Māori. Nā, kua tohua ia hei ūpoko mō nā hōtaka. Nā, kia mahara tātou i tono atu a Carol rāua ko Julian Wilcox mō te tūranga kaiwhakahaere matua o te teihana ina marama kua pahure ake nei. Engari nō Pāora Maxwell kē te whiwhi. Kātahi ia I whakatakoto i ētahi hanga hou me te whakahekenga a Carol rāua ko Jolene i ō rāua tūranga. Nō reira, ko tāna atu i te reo irirangi he whakahaere i ngā mahi karere, ngā mahi whakaari, ngā hōtaka roa me ngā take o tāwāhi. Peata nā tōna whakahekena mana i Whakaata Māori i wehe atu ai ia? Rapaera e kore ia mō te kōrero mai ki a mātou i tēnei wā, e kore hoki a Whakaata Māori mō te kōrero mai, engari i tukuna mai i tēnei karere ki a mātou e te teihana, kāre i whakaae te kī, ko te kī a Paora Maxwell, kāre i whakaae a Carol kia whakakī i te tūranga hou hei ūpoko mō ngā hōtaka a Whakaata Māori, e kore hoki ia e pīrangi ki te tono mō tētahi o ngā tūranga kaiārahi i raro i te hango hou o te teihana. Nō reira, ko te hua, kua rihaina. Ki ō whakaaro ka whāia a Hirschfeld i te kaiwhakahaere i nā hōtaka karere a Julian Wilcox nō te whakatūtanga o te tāhuhu rangapū hou o Whakaata Māori? Me kī pēnei, rāua tahi i tono mō te tūranga kaiwhakahaere matua o Whakaata Māori, rāua tahi whakahekea e te kaiwhakahaere hou me te mōhio i roto i nā pakihi katoa, ina mahue i a koe tētahi tūranga, he uaua te noho tonu, te ū tonu i wāu nā mahi. Nā, Kua whai mahi anō a Carol, kua kapo ake ia i ngā ringaringa a Paul Thompson o Te Reo Irirangi. Kāre e kore, ka pērā anō hoki mā Julian Wilcox, engari mā wai e kapo atu? Ko Reipa, ko te teihana tuatoru rānei, ko mātou o Te Reo Tātaki rānei, ko wai ka mōhio, engari mā Carol, ka tīmata a Carol i tōna tīmatanga, i tōna mahi hou hei te Noema. Ka pai Peata, pātai pai tēnā, Peata tēnā i tō mātou tari i Tāmaki Makaurau. Tēnā koe.